langsung mas bro. Mantap mas bro, mantap mas bro. Warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan yang cantik, yang ganteng, yang baik hati, yang luar biasa. Ketemu lagi bersama saya Hadis Tawai, pemancing liar. Di sini saya akan memancing ikan nila ya, di tempatnya di tempat saya, dan ini di kolam yang sudah lama ya. Jadi di sini masih banyak ikan nilanya. Ini punya kolam saya sih, tapi udah lama gitu kan, nggak dipancingin, nggak diambil ikannya. Mungkin sekarang ikannya udah gede-gede, udah banyak gitu. Spot yang sama ya, jadi ini kolamnya, tempatnya di bawah batu besar ini. Jadi batu ini ke dalamnya ini apa ya, kalau kata bahasa saya menggeronggongan ya, ke jeruknya. Jadi buat berteduh ikan nila, ikan gurame, ikan emas di sini banyak. Jadi susah kalau mau mancing ikan emas, ikan gurame susah dihabisin sama ikan nila aja. Jadi ikan nilanya masih banyak gitu kawan. Yaudah kita saksikan gimana reaksinya. Kita pakai umpan pelet ya. Dan saksikan terus video-video saya. Sudah terbang ikannya mas bro. Mantap, mantap mas bro. Spot di sini nggak ada habisnya mas bro. Kita lanjut lempar lagi mas bro. Mas bro, sampai terbang ikannya mas bro. Mantap. Kita kasih lagi mas bro. Mas bro, mantap lagi mas bro. Ikan nila lagi mas bro. Semoga aja dapat ikan gurame ya. Iya mas bro, dapat lagi mas bro. Mantap. Ikan nila lagi ya. Mantap. Yang sama. Langsung mas bro. Mantap mas bro, mantap mas bro. Mas bro, ikan nila lagi ya. Mantap. Di titik yang sama. Langsung mas bro, langsung. Ikannya banyak sekali di sini mas bro. Lempar lagi mas bro. Iya mas bro, mantap mas bro. Mantap mas bro. Ikan nila lagi mas bro. Ayo langsung. Langsung nggak kena mas bro. Lempar lagi mas bro. Dekat saja mas bro. Langsung dikejar. Langsung dikejar, mantap mas bro. Ikan nila. Saya dapat ikan nila kuning ya. Ikan nilanya kuning, aneh banget. Lempar lagi mas bro. Mantap mas bro. Dapat ikan nila lagi mas bro. Lempar lagi mas bro. Lempar lagi mas bro. Iya. Ya nggak kena mas bro. Oke, kita lempar lagi mas bro. Mantap mas bro. Mantap mas bro. Wow. Ikan nila ya. Lempar lagi mas bro.
Mantap mas bro, mantap mas bro. Oh, mantap mas bro, ikan nila lagi mas bro. Mancing hari ini kita udahan dulu karena pindah di balong tempat pemancingan ya, jadi ikannya nggak mau makan lagi. Kita udahan dulu. Jangan lupa ikuti terus channel saya Destawai Pemancing Liar, dan jangan lupa subscribe ya. Buat kalian semua yang sudah menonton, terima kasih, dan buat yang belum menonton video-video dari saya, silahkan tonton ya. Dan ini tempat-tempatnya. Ini tempat pemancingan yang sudah lama ya. Jadi sudah lama tidak dipakai. Di sini banyak ikan nilanya sama ikan wadernya gitu. Jadi hari ini ikannya nggak mau makan, nggak tahu kenapa. Sudah, jangan lupa ikuti terus channel saya Destawahyu. Jangan lupa subscribe. Kalau bukan kalian mau siapa lagi, dan kalau bukan sekarang kapan lagi. Oke, terima kasih. Saya tutup, salam udah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.